Talo. Talo pa eh. Ito yung nanalo eh. Balik. Bato. Dali na, ulit. Dali yung kamay mo ha. Bigay mo bato-bato. Talo ka. Ito, at lisa mo. Ito naman, iba naman. Puro naman yun. Dati naman. Isa lang ikot. Balik. Matindi. Bato-bato-pik. Bato-bato-pik. Talo ka. Ikaw naman na. Isa mo. One, two, three, bato-bato-pik. Talo ka, talo. Bato-bato-pik. Talo ka. Bato-bato-pik. Bato-bato-pik. Ulit. Ganyan mo ha, ganyan ha. Ganyan ha. Bato-bato-pik. Ano mo na? Bato-bato-pik. Talo ka. Pagkakita mo. Hindi ka na ba iba na yung training mo? Hindi na pa panuwi.